Nilitung dak demonstration ki pipon alam thegela hello Assam government atu tribal atu aphan adivasi atu aphan khilonjia okhomia atu aphan langselet pik kapivir det ji aphan si latum along le kithi ji bidi ri rock la bidi kang limpen long le kithi akam klemper la bidi kang limpen non claim tang lelo kilometer cap akahelo dak border pen ha Karbi Anglong arluan tiger reserve eco sensitive pu lapen elephant corridor pupi nesi latung ke claim ing nar teke lai hui ke bong krui lai hui ke la ka border sini ne kilometer cap an itum ington kok na ho dei pukela tunge pupela la si kindu ta sini ne la ke border la ana hoi si tum do chon ngi ho dei pu sini ne la Assam government Himanta Biswa Sarma la teke ing narapan kang wai chena nam lo la ke la thang a hoi ta sini ne tu man si ing wai lo an ke hala Karbi Anglong lo papi lut bompo an ke la Himanta Sarma la pen la tum non tribal atum tribal kalia tum ke la api sinang dun bompo long le nang cherai dun bompo pu abidi la ke bidi kang lim solar project ison alam pudet la la ison petang des na hode acha ha chogi hala solar project abang ka che song abang ke nili tum bang ke ha UNO ta dun lo amasi hala ADB pen Asian Development Bank pen kasengshon 4,000 crores apoisa bang ni tu pa cancel det si non ke hala solar project ke bi un elu poisa ve non ke alang litum la si hala non ilitum along linang chivek nang dia pojo la si alang litum non aka prek apoisa si kiri puelo ni tum karjulong ke si tani litum ke la ke song bom la sen la pen ison mohet nang litum nang karju ison do la ke alam ke lalum dei non tuliram rong hang la pen alang lilong ke do atum an MP tame MLA tame CM tame EM tame MSC tame alang litum 6 schedule paragraph 2 sa paragraph 7 pen election ka pedu la pen voter list ka selam ji akam ta alang litum claim un eder la alang litum PGR VGR along lepenta High Court, Supreme Court ta order ave pin sita la bangke schedule along masido koklo Assam Land Revenue Regulation along masido koklo laki eviction ng jipu sita alang litum eviction un eder lo la anchot tagali sakurita tribal domhan piun eder lo tuning isivet suri isira pharuke thomra flikep rapo master appointment selam lo arnisivet hala bang song bong tribal atum phan bang trok kep rahini si pichot la an par ke suri sira bang pharo hinira trok ner kep ra ke thom ke ka tribal kaliatum Bengal pen Bihar pen si pan si dak master kam na claim lo an ke alang litum master kam claim lo rong be the alang litum damuni ama school bang inkiret lo o somar dam sita master ve ama si school bang inkiret lo ante langka sakori tapione la penhala 30 development department tadu MOU 1995 ateng ben 30 development department ta council pan piat lo setahala so development department pen alang litum development claim un edet lo la pen non ke company tum sega aphan sega chiki government tum council tum ke thang ta claim un lo company tum lepe claim na non ke pu ante labang so atuli ram rong hang omor sing tiso tang ho koman ni CMEM MLA MP atum anta ningjoy no lobodi ningjoy no loge latum ningjoy no monitum si council long tadu ningjoy no monitum long atum si parliament along takang nidun ningjoy no amoniat atum si non assembly long takang nidun ante latum phan ke pisun lap nangi council ta pridak nangi lake a council bang a hemli free nang yali a council a non ke do bang council bang ti free dak ni lagi ningjoy no muni tum pi joy bong am elitum la tum pan po dor ma ki pichot na la kam ke do la helu ni litung ipugang tum ke sanon la
border apa hakalang. Ju April inquiry sirkep arni non ke damtang April inquiry sirkep arni. Assam government pen isia notification peklang lo. Hala so notification na tengke commission pedolo non. Mr. Kolyan Chakraborty si commissioner non. Alang li Kolyan Chakraborty ke additional chief secretary IAS officer. Alang li si non commission dolo. Halasot a commission atumkel lang damji ke koloso a area si along lesi Assam government pan ki pidet na ima chewoi chu pak nang ima ben koloso along lesi Karbi Anglong arlu nang pa pilut nang ima ko Allah non lasi latum commission ki bi ia theke thang tagali lagala riniki bhuya lapen hala ko pumayong a Hazarika ho Pijus Hazarika latum hai hoi Karbi Anglong arlo long le cherai ul hala suka cherai along le aku cherai tu ye lang hala rute Anglong body rute Anglong lai hoi cherai et lo la ka cherai an regularize ji mane permanent kaselam ji fansi la non commission ke bil la ancho tagalila akaprek bongo senatum phanta bongo bhumi ja ke piji fansi non la commission ka pedo nang litum arjulong lo ilitum malasi pen popumayong te hala dolamara malasi dolamara area anke ju election panchayat election sinang pedo lo Golaghat a DC si hada kam nang claim Golaghat area arloan si Golaghat a DC ke kam claim uncho jike non sik schedule arlo ke lake ako district ka prek ke DC ke amethang district arlo si kam se claim uncho ke Dolamara Malasi amta nang claim undet mane laso area ke Golaghat pan piat la pen duaram la na tu am tereng pen o gurian ki ding sogali adang ke sogali 18 polling station lo ne pilone 11 puji pu 14 puji pu aja de sita hala delimitation hoke 18 puji ekla la 18 polling station ke non Hojai district Nagaon district apen Morigaon district fansi pijat to hala kipi hedi permanent kaselam regularize dia fansi non commission ke bil ante ilitum do clip ke chok chelo public atum do clip ke chok che non itum jini lo Dolamara bangai Golaghat dam joilo duaram la bangke hala EM Prabhat taru pudo alangli methang dan non ke Nagaon district amunit lo lagi alangli election through longle non ke bangyan ke election ta through longle vote nang pidun longle Karbi Anglong ke non ke je plang tu lande itum do clip nang ne ande CM EM tum posi do clip la sineli pulo nitum FPHLC tum pulo la so CM MLA MP EM atau ke ningjoy no lagi la sia so ningjoy no monit to mangke akahadak pangnira apor pa phalang hu nang ne arni pa phalang hu nang ne apoisa pa phalang hu nang ne na hello